Fó Kuperus kondena hahalok asédiu seksuál ne'ebé akontese iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Liuhusi konferénsia imprensa, Fó Kuperus, Rede Feto no ZCMP kondena aktu asédiu seksuál ne'ebé alegadamente komete husi dosente balun iha UNTL. Nune'e sira husu ba superiór husi UNTL atu fó atensaun urjente ba kazu ne'e, no loke prosesu sira ne'ebé pratika husi dosente sira ba aktu asédiu seksuál, nune'e labele akontese tan iha futuru. Ho akontesimentu sira seluk ne'ebé maka sai tiha ona hanesan konsumatóriu públiku. Ami hakarak hato'o ami-nia rekomendasaun no ezijénsia sira mak hanesan tuirmai. Ida, husu ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ka UNTL, liuhusi Magnífiku Reitór no Unidade Pró-Reitoria atu imediatamente foti asaun urjente hodi suspende suspeitu husi knaar nu'udar manorin-na'in iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, hodi hein nia prosesu seluk tuirmai. Rua, husu ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, liuhusi Konsellu Disiplinár atu loke prosesu investigasaun ba suspeitu sira ne'ebé pratika aktu violénsia asédiu seksuál iha kampus ho rigorozu, imparsiál no transparénsia. Aleinde ne'e, diretora Fó Kuperus, Domingas Afonso Amaral hatete, sei kontinua servisu hamutuk ho Sekretaria Estadu Igualdade no organizasaun sira seluk atu halo sosializasaun ba nivel universitáriu to'o nivel sekundáriu atu enkoraja nafatin estudante ne'ebé hetan asédiu seksuál iha eskola atu bele hato'o keixa ba parte relevante hodi prosesa tuir lei. Esforsu balu ne'ebé mak ita halo, Fó Kuperus hamutuk ho SEI, Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru, no mós ho organizasaun sira seluk hanesan Alfela no ZCMP, ita komesa halo ona sosializasaun, diskusaun regulár iha nivel universidade, la'ós universidade de'it, maibé to'o mós iha nivel sekundáriu sira. Entaun ita hahú ona atu kontinua halo sensibilizasaun ida-ne'e iha eskola sira, atu asegura katak bainhira asédiu seksuál maka akontese, ema sé de'it, vítima sira iha korajen no brani duni atu bele hato'o keixa tanba ita estabelese ona sistema mekanizmu referál ida ne'ebé mak forte iha eskola. No sensibilizasaun sira ho diskusaun regulár sira ne'ebé mak ita halo iha nivel universitária no mós sekundária, ida-ne'e sei fó tan korajen ba vítima sira, atu nune'e sira bele iha korajen brani atu hato'o keixa. Tuir dadus husi Fó Kuperus, iha tinan 2015 to'o tinan 2025, iha kazu asédiu seksuál ne'ebé rejistu hamutuk hitu. Juliana Maria, GMN.